Эфирге сануннары көрөөт берин Елизавета Васильева ытабын дарабылару. Дойду вице-премьерин үйп-министрин Антон Силуанова алроса кампания кетен көрөр сәбетін бірсідәтілінен талылар. Күні тұстағы дұлынасқа кетінші 15 сылақ түнелер. Маны тәңе қоластағын кәмігер Илдархан Хайсы Николаевы Антон Силуанова бастығы солбиячынан талылар. Антон солбиячынан кампания генеральный директорин Сергей Иванова ғанатылар. Итіні тағынан кетен көрөр сәбетшілеттірі сіз комитет составын олықтатылар. Сахасырын күнді тағын онна металын комитетін үлеті қамнаға саңа қайыз қаланы. Бұтығынан Илдархан Айсы Николаев тұстақ тірілті сайдар кәскерін ұрыты ғармуния қайтынлерді. Кенетерінен мантан антақ тұстақ кампания сыналақ күнді тастары онна металлары қостурға сүрін көңілір күз болуқтақ. Манетенге Комдрагмет көміхі қостур үле сылаға көрдір үттен үрдүрін қатшияқтақ тен Илдархан бәледеді. Дойду правительства тахас дебедон кампания накатта квантовая технология уны искусственной ойсайдар гартухуламбыт ағыз сөбілхейні төхерісті. Ол күрдік правительства Сбербаны Россия Темир Солар кампанияны Рос Атамы, Рос Теғы уны Рос Телекомы кытта біргіл әлігерге болжыстылар. Сөбілхей батта харсер том дойду тәбер сүрағар президент Владимир Путин кыттылаға асты. Россия лохтауға жетін үз сыл бағылабыт боллағына нолуғ төлеуі көр әтілгір қықтаны. Маныға кеге бұ соғытақ кібартырыта болуқтақ. Бұтығынан сокон барыла Госдумаға бастықы ағыны асты. Тұстақ документу президент Владимир Путин федеральный мұнияқанан Тухайытын чәрчетінен ұлынықтыра. Путин Тухайытын кемгер жет ұтығар нолуғ төлеуіт болу болжығын 5 сылтын үз сылға түхәрінген сұрудақтабыда. Сокон олыққа кепдағына әлбәқ жекерген олар ұрсловетін тұпсырарғыр төхі болу ден депутаттар бәлетелер. Сахасыргер олоққа кейрер бөдің инвест проекторы өретір сұрыптағы Джекускайға Япония қазды бөдің кампанияның бірісті бетелері кәлілер. Камай Халтек тәрелді директоры Камай Эймей тексиге бұлырын жоппон кампаниялары кыттылақ тұтылы бұттыл күйінәнілер парка тымнынан тұргутуын әтәңе ахан үләлі тұрын білетеді. Маны тағынан бөлің тұтуы кетігер проекторы сыныян ұрытан оңырға анан ербет тоң онына серкірсін өретерген тірестіғ. Итіні тәңе жатайдағы суда веріфка үбіт ардыны, қарчыны тардыны әме жүлесті. Сақасыргер сыры бұт етінен бүгін бейіққа бастығы көрсіхілер бараллар, онуға туханнақ сүбелігейлері номно сетісті бітден әдек бүтін сөп. Көрсіхі бүдәхікті әқтімігінен күттігіз проекторым олыққа келдерігі сол картатын оңыру болуға. Онтан ерінгіріге құтығы төрі томуқтар бір аптырын тұтығы тұғынан ұрыттылар. Мұннақ күттіл ақтыр ағаяқ санна омуқтар олар сірдірігер. Этнологическа экспертизаны ұты бары бәрі әдеген тұтығары онна тұстақ омуқтар қағайысты баларын үлелерін қамнастырын кәпсеттілер. Маны тәңе бары сірбайын тұғанар көңілі үлже сылжатшылар еңгірін әйлек социал-экономическай сайдыдығыр үлен әйқті әқтір, бәйлерін қылатырын келдер әйқті әқтір денеттілер. Оны сірге нерінгірін әйлектірін бағылықтыра қардарыта тұстақ сірге қағайысты балағы жынықытта бір сомыға болын үлеліллері ірденер. Мантан антақ бұлт көңілін электронный сұрыту өренің өліққа сөп болуға. Сайыбылынын ekute.ru сударыстваны ұна муниципальны үңінің ұрыр порталғы берірденір. Электронный очарат отайын сүрбе бәхес күнігер кейхі алты шаскы онлайн режимінен сағланыға. Очаратқа сұруттар бітәрі жаңғы көңіл беріліға, онын мантан инне атын көрін очарат жіңе соғынан ағылар ден экология министерствата едендірір. Қадығылу үлінге Федеральный университет Қытайға Харбиннағы Политехническа университет базытығыр бірісті бетелісті басты. Бұтығынан үрдік өрақ пресс-ұлыс патайтендер әртері әңе ғифу түттен ректор Анатолий Николаев онына үлінге институт директоры Нюргун Максимов қытында. Анатолий Николаев әппетінен бірісті бетелісті бәне ғарға 2 күға сәтті сылтын ордық ұқса біргілі ләйіне төхі болы. Манда үлі қайыз қатынан ғифу Қытайдағы партнер қағаларын күтті қолба ұқта өретір жінші проекторын сүрінләйін онына олыққа келлері күттіға стәрәңірі ұты сақасырын сүрді. Сүрін үрдік өрағын күхатын өретір программатын тұхынан Қытай абутериендіргар білігіндері болу. Сайынғы кәмге ұстуджонлар өрақ әрді білінен практика ағалар. Манда ұстуджон білейтін көрейтін қаңатар, жоны күттал тұғырғы өрендер сатабылын өрі яғын чөчуян идетін иеттен өретір. Таттаға практикаларын барар ұстуджонлар күтті бейгі ұстар бөлі құпыт көрісті. Исторический факультет үйіз курсын ұстуджона Стас Самсонов бесейін сүрбеңіз күніттен өремміт өсколатығар таты тағы лицейгі практикатын ағар. Бастан технодром ден лағырға бағатай дабыт боллағына бүкіннерге англискай тылы дерінгетін өретер лағырға сүрбе 5 оғыны күпті алтысты. Практикатын қасы бірдей күнін анал тәтірәкі сұрунан саналарын тиген күйін тиген өреғар көміз көйіқтәк. Стас оғылырдуын бір тылы дәбегістік бұлбұт. Ағас кейі бодақ фінде қабіл бәжанлар бұл көтірі ғы. Аға, оны күнтен күнге олығына хейін анлық маннық. Аңнеті, регенеті. Оны
үйрәрәдім. Онна хин кәпсетер бұл. Бәм ғылымден бұ практика тұх оғылыр күтті алтыған үлілерге опытылықтап. Бұл лағырғы мисемден оғылырғы социализация тұқтаппын. Бәйбәйлерін күтті алтыған өнеғын ұнық. Оттон Афония Ануфриев журналистика салатының бастығы курсын сетейлеқті көрінен бітерді. Оскола бастың қоғынюта көвіғын оңы көхтөәк қытатшыта бұйыраққа сорық тұрорынан тұран кербет. Практикатын үснеделетін ұстаттығар Афония корреспонденция табылын тағынан өссе ұстарға таңарғы көрінмет. Бәйті қаста сюжеті ұңырын тағарда білеген репортаж таңытығар ұлтсар. Журналист планы пунктуальный болтақ. Қандады қойтабад, мұны әппет бірімінергер ұғылыр хедегер қаянды бар болтақ. Атын доғыттырым кейін қолыбыр көндіктеріне қартысқаға түйерін ұйталылар, қартысқаға түйерілер видеоға ұғылын ұйталылар. Телевизордан. Онында олағына мұндық бәбіт екердігі қолыбыр көрістіқпіне жәуелейлер. Қолыбыр мен туғыры кепсейбен, оны кепсен біттіқпіне доғыттырым. Афанасин Уфреев татта. Енелер оны күдіктің жәуелейінер бағылыр әмбет. Бұқұрдық ұстуджионлар практикаларын кемегер сүйрен көтен бұған қатан талбыт еделерін ұмпығын-чымпығын джейін олыққы білелілер. Жанна Бурмистрова, Афанасиан Уфреев, Саха телевидениеде татта. Жукускайдағы Сибай сонна энергетика колледжа келер үйрақ жылығар 200 студионылыға. Бесгейін 18 күніттен тұстақ үйрақ күхата абутериендартан документары қомы еларыр. Бұйыл колледж 900 класс кәнне төлібірді үйрақ асты. Манесерге аудио-визуалі техника денедегі кетақтан үйрақ бар болла. Документар атыржақын 15 күнігердері тұтоқтара. Санаттаққа келер үйрақ жылығар, ортан алы үйрақ күхаларғар. Бюджет сотығыр опсая 6 тұғынча 200 сүрбек кеме үстіні көрділер. Мантан үз тұғыншатын тақсы месте 900 класс кәнеттен тұттарсар үтчаққан анына. Контролына сыппара бұд бұйылғы бюджет кенне 200 месте. 900-11 кластырға. Ағы специалінің документары тұталыра бұд. Масынавнон конкурс ұлаққан IT специалінестерге программированияға ауылар әлбәқ документы береллер. Оны ұжы білігін бір местеңі 5-6 кеге заявлениетен алан қомыян алыра бұд. Күйоқ сайынға сирағын қомыйу кәмінәқ кәрдесті қайылға бұяғын қомыйу болжыға күнтен жылттан көрін олықтының бәғі әң күнтен үз ұлысқа маға намыңа ұс алданға жәжен еркен үлленне. Онтың қаған қаптағасты қасығын оқа маңығын үрге қосөбі Екатерина Мусала білісті. Күрәшән айтал, етінен күйоқ үйіргі тиетейір. Илгелі ағырдақ ұғыттан, жәжен мінігі сұта сүрағын өліттен қойу от бігігір жәбі кітаран олырыр. Радиотумыл әргетіетті бұ әрген лақтақтыру сирағынан үрюді қадағалығыр күн оты көрір сұлағынғам. Жәжен қайуе бұст бұд. Бел қаптыға сикерелен кітар бұд. Жебітті әғір олыс әлбәқ, бұтыға да күрдіқ әлбәқ, сұғым бар ділдер, бұл сирағы үшуғай ділдер. Білден тұран сир-сир отамаға арастан сидер. Ол ең қомыр үргүйір болжақ, оруы нақсын ағаяқтығы қонуқ арыттаған, ұз алданға аммаға намыңа жәжәнер бүгін үттен қачақтан бат. Онтынуан бәйіз чығылаттан мәңеға таттаға итеніне қаңласқы шүрапчыға жәжәні кітары қаптағастыққа сөп. Жағаны кейі бәйтігер түйіні бар қомыр, онтын Бұға қолуен сүйірбе жиылы әрген сұғын сидер. Онтың қаратшы бұспыт мұаңығыны атыржағайын сағатығыр үргүйір сөрі сөп болағына, білуілер Малинаны отыын сүйірбететтен сүйірбе бейігер дере қаханы ықтыры. Опсайынан ие елғы білу жонын қаханда сүйікке селлер бәт, Құранағы күстар бәт. Бұл әмеді өліхеміз сүрді бөлдің үшігей қойу бағай болып бұд. Оты бұ малина ұғығар сүрді қалбақ малиналар мүне тұралылар. Иңемтелі ақ сирығын ұғын күгінгі ұғырынары тағынан тұттаран қаршылығарға білеген анағағас. Бұ сайын республика үрдінен 300 бейін тонна сирағын соғыт опқалырға тұрылынанар. Ол егер жақызғай бейір бөдің тәрілтетем, сәт тон тоннаны тұтарға суаттанар, ұшуаттанар. Маныға Қытай сіреттен әті ұйты кәмі суақ кейден бейір ғаншы тонна ұла ғотану батарарға толқыйданар. Барысқайға сам береден ұлаған сетка керді бет. Оны таңға сөп білі Қытай күтті кәпсетебі дұрттан түміктенен әрер. Оны бұ күхін қ
Кыргайлға маанывы еңіттен дірейіндері сокуону қатчаға тағынан сұрылуватақ сердеяқ. Бары барытын бағаныллаққа сираға кәқтері чуолкай. Онтын үгейі бірабыланы омнуватаққа туата уанатчы боллағам. Екатерина Омосова, Джулус Иннокентиев, Ольга Шипилева, Петр Аргунов, Александра Кабычарова, Усалдан Бүлі Чекускай. Көңіл тұстуға Россия чемпионатын түмігінен Жекускайға пресс-конференция болла. Манна спортсменнар, тренердар онна көңіл тұстуыны сәңәрі әчілер мұстан күрәқті хит ұла кәпсеттілер. Евгений Тайтонов салғыр. Көңіл тұстуға Россия чемпионаты ғар сүйірбе бір сақа бөғі өтуғынна. Оны ғы республика сүйімәрдемет қамандатын атыттан екі спортсмен Москва обылағын онына бір тұстуғы Приволжская федеральная округ чехін көміз кәтілер. Бұл чемпионат дәх. Тон перед олимпийским бантингом на ахтык барды. Эдет дэр булдана дэган. Тон Петя Константинов, Асем Потапов, Якоб Павлов. Вот это беги кэтэспепе кодду дэган. Беги кэтум бака тон до конца тустандар. Еще и тустны кодды для дэн. Это на лывым бе. Бүлі ұлғыттан түріттәғы білігін Москваға олырар Михаил Иванов бүкіріқтігіге үз месте болы резетіген саға сергер соғытық мәтәлі ғалла. Онына 12 сыл болан баран қаттан Россия чемпионатығыр месте әлісті. Тұстан бітен тұғысынан интерес еңін азын әді. Яқап, олығын тұқтығы жүдім, үз сыл күрдің. Ол кәнеттен ол, оңғаттан ұлттан ғаламын жартын. Мұнылан ұрауына бейін ғар кәлін әрбеті үсті дағаны дейелік еқпәріп. Әлбі қашып қалар бағалар өстілілі қанады. Россия чемпионатыттан тренердар икки мәтәлікәт әспеті біт боллақтарына бейріттен көрдірін тұранма тардылар. Күріқтіхи сүджиета Андай Дукубаған қағайының арьян түйтіріні балыйан күріқтіхи чепперінің арыттан торатта. Ариан Тютрине, он на Россия был великий чемпион, Рамиз Гамдатова, он на Европейские игры, Юс Побод за Урогу его, Венрин Польшага, 2-4 августа Селковской турнировал, он на Венрин Ютамут, он на Нұроттар икердларынағы Селковская онына Пытлесинская керестерігер турнирға бастың көрдірілі аббағос, аны күйін Нұрсултанға болар, аңды дүй чемпионаты кір күттіға. Евгений Тайтонов, Ильяс Ребятников, Сағат Левинеті, Жекускай. Бұл жастағы сықылы сонымы тетеннек сетейлі ақ күні бағарамын әтенге болың көрсе қадері.